Ntxhais tsis mus li os, ob hnub no kuv tsis tshua tso siab na. Ab niam, es hais txog dab tsi na? Txog koj niag Tooj mas, nws pheej tuaj ua ntawd koj txhob mus ib leeg os. Niam, yeej tsis ua cas mas, tsuas tej thaum xwb os. Me ntxhais, niag vauv Tooj ntawd coj txawv txawv na, kav liam mas thaum twg mas mus ob leeg. Ab niam, tsis ua cas li os. Es twb tsis muaj dab tsi ua ne, ces koj ua paj ntaub ces kuv mus xauj tso kuv rov qab los mas. Me ntxhais, li ntawd thiab. Ntawd mas kuv mus tso kuv los xwb. Ces mus tsuag los. Lub kua muag poob lawm kuv mam li xav thoob, ces xub luaj rau lub neej twb puag ntsoov ntag. Tooj, kuv xav kom wb zoo no mus tau ib sim xwb. Tooj, tiag tiag, tsis txhob muaj hnub es koj hloov siab ntawm kuv mus na. Lub kua muag si lawm kuv mam li xav txhij, hnub no twb lig tig tsis tau sij hawm rau. Nyob txog nws no tseem ntsib nws no thiab. Yog mus zoo thiaj tau sib ntsib mas, cas koj hnub tsis koj na es koj tseem mus dab tsi os? Kuv mus ua teb xwb. Los Paj Yeeb, yog ntawd ces kuv nrog koj mus thiab. Yog tsis mus, koj tsis rov qab mus tsev xwb. Kuv nrog koj mus ua koj luag mas, tim teb deb twb tsis tau luag ne. Tau kawg mas, kuv yeej tau luag mus kawg, thaum nrog koj nyob los kuv yeej mus ib leeg, kuv nyob no los kuv yeej mus ib leeg ces kuv yeej tau luag kawg. Los tab sis kuv xav nrog koj mus ne. Kuv tsis khiav rov qab mus tsev. Paj Yeeb, tos kuv, Paj Yeeb, tos kuv nrog koj mus thiab na. Tooj, koj tseem nrog kuv mus tiag los? Mus los mas, es thov koj cia kuv nrog koj mus thiab. Tooj, koj paub tias nrog kuv ua ke tsis zoo saib na, koj tsis rov qab mus tsev. Kuv tsis mus, kuv nrog koj mus teb xwb Paj Yeeb. Yog ntawd ces koj mus koj, kuv rov qab mus tsev. Paj Yeeb, yog ntawd ces kuv nrog koj mus thiab. Kuv tsis mus teb mas. Ho yog es koj twb mus tsev, kuv tsis nrog koj mus tsev xwb mas, koj mus twg kuv mus ntawd na. Ho yog kuv xav tias koj tsis tau mus li, tseem mus los mas kuv niam cem xwb. Paj Yeeb, tos kuv tso. Kuv tsis tuaj saib kuv tus poj niam xwb, cas tsis tuaj cov tshuav sij hawm tiag. Yog koj tus poj niam nyob pem tsev thiab cuaj, nim no twb tsis yog koj twb muab nrauj os. Yog mas Tooj, qis thov koj nrog kuv mus tsev. Paj Yeeb, tsis muaj koj tseem tham kuv tus poj niam yog? Kuv tseem tham koj poj niam, koj poj niam nyob twb pem tsev, kuv xav Paj Yeeb pem tsev xav nws cas no. Qis, Paj Yeeb poj niam kuv tus niam loj na. Es koj twb nws nrauj, koj cia nrog kuv mus xwb. Tooj, tso kuv, qis mus tsev xwb. Paj Yeeb, tos kuv tso. Thaum kuv xav tias koj twb muab nrauj tas ko, koj tseem ua koj txaj muag nrho, kuv xav tias koj txhob ua koj cov pliag koj tus pog cuag paub ces koj pab ntseg tig os. Ntawm nws xwb yeej tsis tseem ceeb, tsuas kuv tus Paj Yeeb rov qab ces kuv yeej zoo siab na. Yog Tooj, txaj muag dhau, kuv tsis xav muaj teeb meem nrog koj tus niam yau. Teeb meem dab tsi kuv mam lav tag nrho los mas, tab sis tsuas koj hais lus zoo rau kuv xwb Paj Yeeb. Yog tej ntawd koj ces tsuas yav tas xwb mog. Paj Yeeb, tos kuv tso. Tso kuv na. Paj Yeeb, kuv tsis nyoog li, kuv tsuas ua kom tau koj nrog kuv rov qab xwb. Qis, ua tsaug qhov koj tseem nrog kuv los na. Tsis ua cas li, tsis zoo xwb. Es koj pab thiab pab qhov twg ces lub sab thiab mus kuv muab khub. Niam loj, koj mas thiaj tseem tham hluas nraug tsis xaiv tiag li tiag. Es kuv niam ua cas na niam yau, es koj tuaj mus ua tsi? Kuv tsis tuaj mus ncig thiab ncig tshaj xwb mas, tab mas tuaj qhov twg yog pom koj tham nraug txhua qhov li tiag, tsis tias cov niag nraug peb zaug no tuaj tham koj txhua li los niam loj. Ua cas leej twg tau ua yam koj hais cas na, koj ntsuj dag os. Tsis tau cas kuv pom ntsia ntsoov ntawm kuv ob lub qhov muag na, puas yog tias nej twb laj tos thaum Tooj nrauj tag na los es nej thiaj li na. Ntuj, yog koj xwb, peb tej no tsis tau xav li ntawd na. Yog mas niam yau, ntshe koj ua ntawd xwb. Yog niam loj, tau li ntawd ces na, es koj hais cuag koj es koj twb pom kuv tham nraug qhov twg na? Ho tau kuv hais mas kuv pom koj tham nraug ntau qhov lawm, thiab thaum koj twb tau nrauj Tooj os, koj twb tham tib si, nws nrauj los twb tham ces kuv tsis hais xwb thiaj mus es nws tsis muaj tseeb li kuv hais ntag. Dua, koj niam hais koj yog thaum ntawd neb txhom tsis tau na. Tam sim no ces kuv twb tsis muaj txiv ces kuv kuj tham leej twg yeej tau mas, tham 100 leej 200 leej yeej tau mas. Ua li ntawd mas, tab mas cov niag ntuj no yuav mus nqaim luaj tiag, mus ntuj kev tiag los tseem ntsib thiab twb tso txoj kev ti tshaj plaws qhov kom txhob muaj neeg los cas mus tseem mus ntsib thiab, mus tsav pliag ces kuv ho lam mob muag liab. Yog, cas hais li ntawd? Ntshe yus xav ntsia xwb, wb nyob wb no ne, koj tuaj koj xav, wb cas tsis tau ua rau koj. Tseem yog li koj kuv thiaj tseem hais mas, mus ntuj kev twg los ntsib du lug, mus qhov twg los pom txhua nrho. Mas tseem pheej ntxeev siab tiag. Li ntawd koj pais. Li ntawd mas qig thov txim thiab. Tsis ua cas, tej no ntawd ces ntshe yeej zoo li ntawd es koj pais na. Nyuaj siab tuaj mus ncig ua si xwb. Muaj kev nyuaj siab tsis na, los txog pem no. Thaum koj hais ntawd koj muaj kev nyuaj siab tsis na? Yog kuv ces nyuaj txhua yam li tam sim no kuv neej na. Tseem nyuaj dab tsi na, twb tau raws li koj lub siab ntsws ne, es tseem tshuav dab tsi na? Nyuaj qhov tias cas ib sij huam xwb kuv tsis muab kuv ntawm loj xa los mas. Ho yus es nws muaj li ntawd thiab, es koj tseem nrog nws kawg los? Yog ho ib txwm kuv hlub tshaj plaws na, tab sis cas tos nco kuv ces muab nws xa tag thiab. Tsis pom qab koj li tiag. Thaum ntawd leej twg los twb hais koj tab sis mas koj thaum ntawd xyov ua cas koj cia yuav koj lub siab nkaus. Txawm yog mus kuv thiaj nyuaj siab tag mus no na, tab sis thaum kuv xav tias kuv coj lawv pab yeej rov qab los no. Xyov nws puas kam los, vim tias nws twb paub koj lub siab phem tag ne. Kuv mam li lees txaus txhua yam mas tab sis phooj ywg, es nug ib los puas laib? Muaj dab tsi ces nug los xwb mas. Es thaum ntawd kuv twb hais niam yau tias koj tham Paj Yeeb puas muaj tiag na? Tau, koj tseem ntseeg nws ces tag li os. Txawm tias koj ntseeg nws, tsam no koj lub neej thiaj zoo li no ntag lauj. Los es thaum koj tsis tau tham tiag los? Yog ntshe kuv niam yau lawv hais xwb pob li na. Koj niam yau lawv hais xwb. Paj Yeeb wb sib ntsib tom tej los tsuas tias sib hu mus los li ntawd xwb, wb tsis muaj dab tsi tshaj ntawd thiab. Phooj ywg zoo mas koj thiab kuv no, koj nrog koj poj niam tag kuv ua cas mus tham na. Yog mas kuv los yeej xav koj thiab tab sis niag niam yau hais ntawd kuv lam nug koj xwb. Tej ntawd tsis muaj tseeb os, txhob ntseeg os. Yog thiab mas yom, yog tias koj yeej tham thaum ub thaum ub ces kuv nrog koj yeej yuav mas yom. Hais tsis los mas tab sis twb tsis yog li ntawd ne. Mus ntawd mas npaj tshuav koj hais koj ces kuv kaj siab lawm. Es thaum koj niam hais ua luaj ko, koj yeej ua kom tau rov qab los tiag tiag los kuv xav mas kav liam no. Ub, tsis tau li, thaum ntawd xyov yuav ua cas xwb, li cas los kuv yeej coj tau rov qab li. Koj hais li tab sis koj twb muab nrauj tag niam tais puas kam los? Thiab txawm koj mus hais nws kam los nws los txog los koj niam niam yau tseem nyob ces nej tsis rov qab thaj qub xwb mus. Yog niam yau ntawd tsis yog tus tseem ceeb na, yog tias txoj niam loj txog tseem li qub ces kuv muab nrauj kiag xwb, niam yau tsis tseem ceeb li niam loj no. Yog tsis muaj niam loj ces kuv neej ces yeej tsis zoo dab tsi li. Ua li ntawd los mas cia sib mus ua kom kawg kev seb ho puas laib rov qab los. Li ntawd mas cia ua kawg kev seb puas laib xwb los es kuv pais lawm. Li ntawd mas koj mam pais, pais khoom rov qab tuaj saib kuv dua. Thaum no mas cas txawv tshaj plaws ib sij zaj ib sij zaj tiag. Niam, yog yam koj hais koj ntsib koj niag vauv tooj es kuv cia khiav rov qab los xwb. Ua me ntxhais, yog li ntawd nws puas ua cas koj na? Nws tsis ua niam. Ua tsis ua ces zoo mas me ntxhais, zoo no ces tsis tau luag mus qhov twg li os. Hais tsis mas niam, zoo nkaus mus txoj kev twg los ntsib nws tag li, tsis paub mus li os. Kav liam me ntxhais, yuav mus qhov twg los wb ob leeg mam mus ua ke. Es niam, koj tuaj mus dab tsi na? Kuv mus nqa xov los khawb qhov niag paj ntaub na, tab sis koj twb los txog no ces wb mus tsev xwb. Ua ntawd mas niam, thaum twg kuv mus ces kuv kawg coj koj mus xwb. Ua li ntawd. Ub, mas nyob tsev xwb los? Nyob xwb mas nyab, koj mus tsis yog koj ua haib lawm na? Tsis txhob txwm tuaj nov xwb mas. Ub, nyab, koj khwv npaum koj, koj tuaj mus ntawm kuv dab tsi na? Li no xwb niam haib os. Ub, haib mas. Qhov twg los qhov nruj nreem li koj cas tsis haib los mas? Yog li no xwb niam haib ces na. Mas mus tuag zaum seb. Cas twb tuaj tas no tsis muaj tuag zaum tiag. Li ntawd mas xav tias ntshe koj tuaj sai xwb. Mas ces koj tsis ua haib li na, nyob ib tug plaub hau ntxhov ploog li koj xwb tsis yog koj khwv los? Ua yog niam khwv cas na, tab sis nkees nkees tsis tu xwb es nyab koj tuaj no es muaj tsi na? Tsis txhob txwm tuaj saib koj xwb mas. Tuaj, txhob tuaj ntawm peb no, yog tuaj saib ces mam tuaj pem nej xwb mog. Ua yog mas, tuaj saib koj ces zoo mas, koj tsis ntshai tsam tsis muaj ib tug txheeb tus ze tuaj saib koj li los? Tuaj los yeej tuaj tau mas, tab sis lwm thiaj txhob ua haib li koj. Ua yog hais tsis tau khwv thiab yus tus txiv thiaj xav ntsia mas. Ua yog ntshe tej keej tsis pom xwb, tej keej pom ntshe koj tau hlav li koj li. Yog thiab mas, tsis qab tias nej yog cov noob khib khib no yom, tab sis mas hnub no nws tsis nyob kuv thiaj tau hnav no. Yog mas nyab, koj twb paub tias peb cov noob khib khib koj tseem hnav haib ua tsi na? Tsawg tsawg hnub koj tus tij laug tsis nyob kuv thiaj tau hnav haib li no xwb na. Ua yog hnav koj ntshe yog tej keej paub ntshe koj paub ntshe tig li nyab, kawg tsij pais hloov khaub ncaws. Ua yog hais tsis koj na, ib tsis tsaus ntuj nws yuav los mam li hloov mas. Mas es koj pais hnav haib thiaj wb mus si os. Kuv tsis mus, kuv niag thaub twg los hauj lwm. Ua li koj thiab. Tsis mas nyab, koj puas muaj hauj lwm hais kuv dab tsi na? Tsis muaj thiab, tab sis yog koj tsis mus ces kav liam mas. Ua li koj thiab, li ces kuv twb tsis mus, koj puas rov qab mus tsev mog? Tham ib pliag tso mas, koj paub tias kuv pem tsev tsis muaj twg nrog kuv tham pem, kuv thiaj tuaj nram no xwb mas. Ub nyab, tab sis kuv tseem ua tshuaj tom tub, kuv tsis khoom nrog koj tham na. Tsis no twb tsis tau txog 12 moos ne. Ub, tsam no ces twb tas lub caij nws los. Ne nws twb los txog nram ne, kav tsij pais tsev, tsis muaj hauj lwm na. Mas nws los nws nyob wb nws ua cas na? Ub nyab, koj tsij tsuag pais tsev xwb. Tsis ua cas li mas. Tab sis. Niam dab laug koj tuaj los? Tuaj mas. Nyab mas twb kom mus tsev mus tsev tsis mus mas tseem hais lus qab zib kuv tus txiv tiag. Ub, tsawg tsawg hnub mam pom neb zaum sib tham no, tab sis mas neb tham kev tag li kuv tsis tau mus hauv tsev li os. Ub nyab, txav kev mas koj tseem cia tub hla koj los sawv kiag. Sawv kuv tus txiv los mus tso. Tub kav tsij los tso hla kiag mus pw kiag tom txaj xub tawm los. Ub, tav su no sov sov vauv vauv twg pw tau no lauj. Kav tsij mus ua tsaug pw twg ib chim dim tsis ces muab qhov rooj tag tom koj txhob los ub no. Nyab zaum mas nws mus na. Ho tsis zaum ces koj pais tsev los tau mas kuv ua su nws noj. Ua ntawd mas mas, koj thaub los ces kuv pais tsev los. Ua ntawd mas, li cas los kuv mam tuaj pem koj. Mus txhob tuaj. Ub, niag nyab no mas twb kom mus tsev ntawm tub tsis tau los tsev tos nrog tub tham ob los tiag. Ub, niam mas niam ua tsaug no haj tsam tias kom kuv mus kuv txhob tuaj, tsis tuaj los tsis tuaj li thiab mas. Tam no thiaj pw tsaug zog mog. Ua, yog pw nyias mas tsis paub tias twb sab sab li nkees no cas. Tub, koj mas xyov li lauj, npaum no hmo yeej tsis tiag tom kuv lawm. Tsis paub tias ib ntus no los tej khwv khwv sab li na. Yeej paub mas, tab mas tig kiag los tom no ces yeej zoo siab na. Ua, nkees nkees sov sov li, yeej pw nyias. Tub, koj mas xyov lauj. Koj tsis pw twb yuav xav lus ntau, tag kis kuv mus hauj lwm ntxov thiab tsam nkees nkees. Ua li ntawd no cas tig los tom no mas cuag li. Yus, cas nej qhov muag cas na, tus twg mas tus niam qhua nws nws neeg zoo ntawd xwb ne. Nws yeej zoo nkauj tiag lauj, thiaj hais ntawd xwb mas, tab sis tsis ua cas mas, ob hnub koj twb zoo nkauj tuaj thiab. Yog mas tej hnub no kuv tus txiv ua hauj lwm sab sab thiab ua hmo ntuj es nws pheej tsis tshua los tsev thiab, los txog li nws tsaug tsaug zog kuv thiaj tsis tau nyob hmo ntuj kuv thiaj zoo nkauj, tas ntej ntshe kuv haj yam zoo nkauj. Yog li ntawd koj tseem zoo siab thiab, txiv neej no ces txog txij tsis thab yus ces lawv twb muaj tus tshiab os. Ab, nim yog yav na twb yog nws khwv khwv xwb. Ntshe koj ntshe koj tus txiv siab xwb os, ho yog kuv mas ntshe tsis tau li. Ntxhee, ntawd nej ua nkauj laug los nej siab me heev ne, yog tsum siab loj li peb tej no pob thiaj yuav tau ua niam laus pav. Tej no mas yeej tsis tau li, cas yeej siab li lauj. Zoo ces npam yav thiab tso. Yav! Ab tsi niam? Koj mus dab tsi na? Kuv hnov koj yus kuv thiaj hais koj xwb mas. Ua niam, twb yog kuv pais pem nyab pliag xwb os. Ho yog tsis mus hauj lwm ntau ntau li os nyab? Niam, tab sis kuv nyuaj siab na, kuv pais ib pliag xwb kuv los. Tsis mus na, tsis los tsev, hauj lwm ntau ntau yuav hauj lwm os nyab. Niam, yeej tsis tau li, kuv pais kiag xwb na. Yog nyab tsis tha mus na ha. Ub, cas tej nyab no ces pob tw zis hlo xwb os. Npawg Tub na, pab tsis mus tom nws tsev los ntshe tseem ntsib nws poj niam thiab, ces lam qas xov tooj no ib pliag nws mam tawm tuaj. Ub, tias leej twg no tuaj zov tsis ntawm koj. Koj nyob tsev los? Nyob mas, tsis tuaj nyav dab tsi xwb cas. Zaum nkaus tub sab tiag. Xav tuaj kawg tab sis ntshe koj poj niam nyob tsev, koj tsis nyob tsev na, thiaj tuaj nov ib pliag koj puas tuaj na. Qhov tom tsev tsis muaj xav nyas, tuaj nyob no saib tej duab hluas nkauj mis loj koj xwb. Hau, tuaj zaum saib koj tsis tom tsev li, saib tsis xwb, tsis hluas nkauj mis loj li hais tiag los? Twb tuaj txog no saib xov tooj mam los tom koj xwb mas, yog cas tej muaj hluas nkauj cas lus. Txawm yog tsis muaj thiaj mus nrhiav koj mog, online hluas nkauj free ntau ntau. Tuaj nrhiav kuv muaj tsi? Yog, nej yuav poj niam tag tus twg tus yuav tsum kuv ib leeg kho siab dhau, ces los tuaj zaum thiab tuaj tsham koj me ntsis xwb, laj nyob dhau tsis pom qab ua tsi thiab. Ua, los nyob kuv mus tham nkauj xwb mog, tab sis koj puas muaj nkauj tham li thiab? Kuv cas muaj, yog kuv muaj ces kuv niam tuaj tuaj nyob no ntag, yog kuv muaj ces kuv tuaj mus zov. Nkauj tsis muaj ces kuv mus tham poj nrauj poj ntsuam mog. Thov koj txog poj nrauj kuv nco qab txog hnub ob no koj niag Paj Yeeb, nws txiv rov qab tuaj zov heev tiag tiag os. Muaj li thiab, nws twb ntxub khuaj tsis xav yuav, muab xa kiag rov qab no ne, rov qab tuaj zov thiab. Tsis, hnub kuv txog nram kev ntawd nws txiv muab nws puav ntawd es Paj Yeeb tham kuv, Paj Yeeb los tsev, xa Paj Yeeb los tsev los txog tseem ntsib mus cua mus cua muab kuv coj tias kuv mas nim tham Paj Yeeb thiab, Paj Yeeb mas nim sib tham thiab. Kuv mas chim tiag tiag. Zoo qhov kuv tsis qhia tias kuv coj nws thaub los, yog tseem qhia ntawd mas nws muab wb ntsawj, ib txwm nws txog tsev nws muab nws txiv ntsawj lawm mas thiaj yuav lom zem. Cas tsis qhia kiag yom? Es ua cas ho lus ntawd ne, ho ntawd pem npab ho, xav yuav ces yuav, tsis xav yuav ces yuav muab xa pov tseg, xa tas ces ho khuv xim hnub tuaj zov thiab. Xim lwj kab. Tsis yog tiag, yog kuv hais dab nkag dab taws tej zaum yog li ntawd. Qhia koj tias dab nkag dab taws na. Tsis mog, tus twg dab vwm nkag ces ntxub ntxub, tus twg dab vwm taws ces nco nco no mog. Tsis yog ntawd, niam nrauj tas dab mus zov. Kuv mas kuv nrauj tas nws mus zov li. Tej zaum ntshe niag cua tsis pov khawv, ua tsis tau lwm vaj hauv tsev kuv xim xwb kab. Ub, thaum xav koj hauj lwm vaj hauv tsev mas tsis pov khawv, tab sis hais txog hauj lwm txiv neej hauj lwm poj niam mas ntshe yuav pov khawv dua. Tub, ces nws cuag koj sim phaj los na. Tej ntsia, ntsia xwb. Tib neeg ntawd zoo nkaus muaj muaj li las xwb. Koj ntshe xav ntev dhau, kav liam los mas lawv lub neej os. Ces koj kuj yuav kiag Paj Yeeb nws poj niam mus. Leej twg nim xav li koj na, luag tseem mob li mob ab na, 15 xyoo kiag xyoo no thiab, tias koj niag qub hluas nkauj puag thaum ib xeb leej twg niam ua seb koj puas ua niam yau xwb. Koj mas tsis hais tias tsis khwv, mas yog koj tham txog Paj Yeeb ces kuv mus. Li koj thiab. Ua pliag mas txawm twb nyob hnov ntev ntev yuav khiav, hais li qhov no muaj xav nyas tsawv rau kov xov tooj dua. Cuam, cas ob hnub no koj tshwm mus nplis xwb koj muaj num ua luaj na? Nyab, kuv nyuaj siab tiag, koj sim pab kuv xav seb kuv yuav ua li cas. Nyuaj siab tsi na, koj twb tias yij hlub koj es neb ces tshuav qhov nplua nuj xwb no ne, ces tseem nyuaj siab lauj. Nyab, es kuv ntsib lawv, lawv hais tias txiv neej no yog thaum pub ua ntuj tsis thab yus ces twb tsis yog hlub yus li no. Hais tsis mog, txiv neej ces tseem hlub hlub mus cas los yog pw hmo ntuj tsis thab yus ces lawv tsis muaj tus tshiab lawv tsis hlub yus li ho. Nyab, yog li ntawd ces koj yawm yij kuj tsis hlub kuv li lawm. Ua yog koj twb tias yij hlub hlub koj es muab koj phom ib hmo ib hmo es tsis tau dab ntub li, yog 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 dab ntub thiab tawm pob tag tsis nkaum no ne, ces hais koj. Nyab, li ko los thaum ntawd xwb ne, tab nim no ob peb as thiv rau ib hlis yeej tsis kaum ib zaug li ne. Ua yog, yog li ntawd ces thaum ntawd neb phom heev dhau tsis muaj zog xwb, zog txiv neej tas thiaj li ntawd xwb, nrhiav qaib rau tshuaj noj mog. Ua nyab, es nws muaj ko ntag, yog li koj kuj qhib coj kuv mus nrhiav. Muaj mas. Nyab, tab mas nws twb tsis xav tig los ntawm yus es tej ko pab puas tau? Ub, nim li ntawd thiab, es nws tsis xav tig ntawm koj li ntag. Hais tsis mas nyab, koj paub tias hais thaum ub ces nws tias sov sov sab sab nkees nkees li kom nyias txawm nyias deb deb no xwb yuav cas. Thiab tsis tas li ntawd muaj qee hmo tseem pw niam hlob txaj yus tso mas tsis cov los nrog yus pw na. Ub, nws muaj ko thiab, cuam, koj tsis ntshai tsam ib pliag ces nws tham tau hluas nkauj tshiab los? Nyab, xyov li tiag, nws twb hlub kuv ne thiab puas ntxim nws tham hluas nkauj mas nws cov lus nws hais rau kuv twb cov lus mos mos li. Txiv neej ces thaum nws tham tau hluas nkauj ces nws tsis hais lus mos mos rau yus ua kom yus txhob paub xwb, twb tshum muab yus ev, nws hlub hlub yus ho. Nyab, muaj ntawd thiab, tsis yog li ntawd kuv yeej siab twb tuaj sab laj rau koj ntag lauj, es yuav ua cas no? Yog ko kuv nim paub pab koj thiab os, tab sis mas cov neeg siab phem ces yus ua siab zoo ces muaj hnub twg ces npam ces yuav paub xwb mas. Yog nyab, yog tsam tau txog hnub ko ces lig rau kuv dhau li os. Hais tsis kawg tom xwb es koj yuav ua tau cas lawm? Nyab, es koj hais koj txhais tau tias tau tib lub tom tom xwb. Yog tias tseem zoo li koj hais ces mam ua siab ntev tos xwb as. Hais tsis li ntawd xwb mog, cov neeg no tham hluas nkauj ces npam sai sai os, txhob siab kub. Ua ntawd mas nyab, tab sis yog hnub twg kuv paub kiag tias tham nkauj ntshe xyov kuv yuav ua cas li, yuav tuag sawv ntsuag los xyov yuav npau pa li. Tswj yus lub siab kom tus tuas, txiv neej ces yog tham hluas nkauj thoob qab ntuj no tsis yog koj tus xwb na. Ua ntawd mas nyab, tab sis yog kuv tus mas kuv khib tshaj plaws li os. Leej twg tus los yeej khib tshaj plaws mas, tab sis mas ua siab ntev ua tus niam tsev zoo zoo ces muaj ib hnub twg nws rov qab tig hlub yus xwb los mas. Ua ntawd mas nyab, ces kuv mam li ua koj hais xwb. Ua ntawd mas. Ces kuv pais tsev os nyab. Ua ntawd mas, pais ces ua siab loj loj es mus koj tuaj. Ces kuv pais os. Ua li. Yus nyab, yog zoo li nej ces tej zaum thaum kawg kuj rov qab los nrhiav kuv, ho zoo li kuv ces pheej hmoo. Hnub no twb tsis hnav ntug thiab tej niam tais tsis hais cas os. Phauj, nyob tsev xwb los? Ua tuaj los me tub, nyob hauv tsev xwb. Tuaj mas, Paj Yeeb ne? Paj Yeeb es nyob hauv tsev xwb es koj tuaj nrhiav Paj Yeeb ua dab tsi? Niam tais, peb tias kuv xav tuaj nrog Paj Yeeb hais lus ua si xwb. Tub, koj tuaj no es koj tuaj zoo los tuaj phem na, kuv tus ntxhais ua poj ntsuam es nej txhob lam tuaj saib tsis taus nws lauj. Phauj, tej koj ces kuv yeej tsis zoo li koj xav li os. Zoo ces zoo mas, rau qhov tias nej cov tub hluas saib tsis taus kuv tus me ntxhais na. Phauj, ntawm koj ces tej zaum nws tsis zoo li tus xwb, ntawm kuv tej zaum tsis zoo li ntawd thiab. Tej zaum tej zaum ces zoo mas, txhob yog tiag xwb mas tub. Me ntxhais Paj Yeeb, tuaj nraum no. Dab tsi niam? Koj tuaj sav? Me ntxhais, nws tuaj nrog koj tham ua si no. Ua li ntawd los niam? Li ntawd mas me ntxhais, nyob ces tsim tsim txiaj na, es kuv mus paj ntaub sab tod. Koj mus zos. Paj Yeeb, kuv tuaj txog koj niam hais li ntawd tsis yog tias muaj cov neeg los saib tsis taus koj los? Hais tsis mas koj twb cov laus thiab twb cov muaj poj niam xwb los tseem tuaj tham kuv. Tau li yom, tau koj niam hais tias lawv tuaj saib tsis taus koj li los? Hais tsis. Tab sis Paj Yeeb, tej zaum nws tsis yog tib tug xwb. Tsuas koj thiaj hais lus zoo xwb, kuv xav tias koj tsis yog thwb ntawd. Paj Yeeb, kuv tej zaum tsis muaj hnub zoo li thwb ntawd tau li. Li ntawd mas koj, kuv cia siab li ntawd thiab. Es hnub no koj tsis mus hauj lwm los? Paj Yeeb, hnub no peb seb pais os, twb yog tias hnub no peb so hauj lwm kuv thiaj xav txwv tuaj saib koj xwb os. Zoo mas koj. Es Paj Yeeb, txij li hnub no pais kuv tuaj xwb hnub no koj tuaj saib koj no koj puas yuav kam? Yuav, koj tuaj tham na dab tsi na? Paj Yeeb, xav tuaj tham na li koj tus hluas nraug, koj puas kam? Yog tsis kam. Cas koj ces tag kis cia siab tag li os yog. Ab koj, kuv los dag koj xwb mas ntshe koj xyeej kuv xwb lauj. Paj Yeeb, koj hais tiag los? Kuv yeej tsis xyeej li os, kuv thiaj li niaj hnub tuaj mas. Koj, tsuas koj hais tiag ces kuv zoo siab xwb mas. Paj Yeeb, yog li ntawd koj nrog mus kuv tus hluas nkauj los? Koj mas, nug npaum ntawd leej twg paub teb cov na. Thov txim os, twb yog tias kuv muab hais ib ncaj zog xwb, koj twb hais li koj ces kuv yeej nkag siab kawg los. Yog mas lwm thiab, koj txhob hais li koj os.